do na gilpi a hat lo hi khin ahi a le pen zingsang na thawh phetphet bangmah na nek ma a pen tang nih ne ding maw. Tua pen a na khinte a ding ci ni. Tua i le gilpi pen bang hang in na, bang hang i gilpi hat lo, bang hang gilpi natna kinei hiam cih le nambat khat pen ei hang hi lel ahi ve maw. Damna hong pia bel Pasian hi na. Pasian in hong damsaksa na eima i kikep zawh loh, gawltan zawh loh, hunman zawh loh, sikan neih lohna hangin zong i pumpi ah natna tampi piang hi ci maw. Hih pen bel Pasian lam, Pasian thu lam tawh i gen hi lo in ah, leitung mate pil, zato lam tawh kisai a i gen hi maw. In ah i gilpi a natna pen nambat khat i an nek hun a man loh man hi ziau. I duh ciang ne, i duh kei le ne lo. I thaw hak, ut ciang tho hak, ut ciang tho baih. Ai na, tua i thaw hak, i thaw baih in ah, tua i an nek zong tampi tak hong sai pah e. Mate i thaw hak tak ciang an ne hak hi pah. Tua i ciang ah i an nek hun hong man loh ciang i gilpi hong na. Bang hang i gilpi hong na hiam cih leh i pumpi ah pen an pongman i nek hun zah pen i pumpi ah nai ci dih maw, ciamteh khat om in ah. Ei pau gen thei khan a. Tua in pen i an nek hin pen tua hun a an nen cih a cih hun a pen acid khat mate na buak ahi ve. Ci ni, a tel baih ding a maw. Tua a na koih hi na, i gilpi i gaw hi lo ahi ve i an khawng maw. Tua acid in a na koih hi na. Ahi hang tua en tua acid i a buah hangin ah en an na ne lo. Mate, an a sa cisak ding om hang en an na ne lo. Tua hun a pen ei tho nai lo, ahih kei leh i thadah ne man lo, ahih kei leh busy lua, buai lua. I nek loh tak ciang tua acid tui in ah i an a gawi ding pen in ci mai ni. Tua a tui pen in maw i theih baih ding ah i gen hi tua bel maw tua dante. Tua in pen a gawi ding an om lo ta ahih tak ciang ah a man pen i gilpi pangte khawng e, i an a sa ei nai an maw, Kawlpau a gen ni ci a sa ei nai an, ei pa le i gilpi vun, i gilpi pangte pen maw, na ne ne, tua pan a pen i gilpi hong na, hong sawtsawt ciang bang, gilpi meima hong sawtsawt ciang bang, gilpi cancer cih teng piang ahi ve. Tua hi tak ciangin ah a na nai lote na i gilpi dam ding i deih a le pen maw, duh kei nge, duh lua i nge cia zong tampi nek veva ding hi lo. Duh kei nge cia ngawl ziau ding zong hi lo maw. Tua hi ciang a an nek hun pongman limlim ding, breakfast nek hun pongman ding maw. Breakfast nek hun pongman ding, sun an nek pongman ding, nitak an pongman ding na. I lup le i an nek a tawpna pen a hih theih le nai 3 kihal ding hi na. A tawm penpen bel nai 2 teitei kihal ding. Tua dan hi lo a, tun an ne lumsuk i hih pen hong sawt, hong sawtsawt le pen gilpi natna nei ngeingei, nei ngeingei ding hi ziau. Tua hi ciang a ei mi a tamzaw pen gilpi na lo kitam lo. Bang hang? Limsa hang e i cih ciang a tampi tak ne. Pawi khat pai ding a, inntekte la hong sawl, en la ana, la duh kawm. An ne khin ta leng ne ne, gilpi le sakhau ci dep. Hen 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 mai. Madaw, tua hangin ah i gilpite hong na maw. Hih pen gilpi nat hi pan. Tua gilpi nat panin ah a dang tampi tak hong lawh pheiphei hi lel ahi ve siang gel le. A hang tuni dotna tawh kituakin ahih leh gilpi natna hong piankhiatna pen tua dan ahih manin ah a na khinten. Mate dena kong gen zatui zaha na nek nai kei uh leh lemon tui tawh khuaizu acid mate, hih pen mun khempeuh a om lo dei ciangin ah acid khat peuhpeuh tawh zingsang bangmah na nek maw na tui a lum hiauhiau bek tawh maw, a vot lua zong hi lo, a sa lua tawh zong hi lo, kal nih sung na ne un, tua pan na nop tuam vet kei uh a leh hih Forever Active Pro B maw, tua na ne ding. Hih in ah pen i gilpi thanghatsak, i gilpi sunga lunghoih lote maw, na that in ah gal a do a cidam lungnote na hatsak semsem hi cih gilpi tawh kisai tua gen ni. Tua hi leh gilpi tawh kisai thei hang mate, ei hang mate. Ka gilpi in zo lo ci napin buh a man tata ne. Gilpi i lau penpen buh man a man tata hi ve. A man pen koi dan a ciamteh ding. Na khut tawh na hih ci lom ziau a mate, na lom dandan a a piang limlim buh man ahi ve. A man nam kici, an man nam kici. Alu khawng zong a man nam ahi ve. Bang hang ci, hih ci lom leu cin na lom dandan maw a piang e maw. In tuate pen a tam lua pen i gilpi in gawi haksa pha deuh maw. Gawi haksa pha deuh hi cih gen nuam hang. Ina, gilpi na khat hi leh an nek hunte pongman ding, a nem theithei ne ding maw. In, i gilpi a dam ding i deih leh zong tua dan a i dop ding kisam e maw. I dop ding kisam hi cih tua tuni na gilpi tawh kisai tua dotna om pakai ciang a tua a gen hi hang ei maw. A dang dotna om lai na leh.